Fy nheulu I a fi, gan Hydd ac Emlyn. Mae mam yn hoffi pasta gwyn, mae dad yn hoffi reis, mae mrawd yn hoffi pizzas mawr a lot o toppings neis. Dwi yn hoffi plataid mawr o datws, ham a beans. Dwi ddim yn hoffi curry poeth, tomatos na sardines. Mae taid yn hoffi dawnsio'n wyllt mewn disgo yn y dre. Mae nain yn hoffi sglefrio ia. Mae'n gleidio dros y lle. Dwi yn hoffi reidio beic a chwarae yn rombôn. Mae'r sŵn yn cario dros y wlad o Benfro draw I Fôn.